Dans les herbes sauvages où nous avons dormi, jusqu'à ce que la brûlure de l'été réduise ma lourde chevelure à la couleur des foins, à la sécheresse des pailles, aux tiges nouées comme des racines sur la tête des prodiges qui vont bientôt tomber. Dans les forêts millénaires qui protégèrent longtemps les natifs enroulés dans les branches, pendus aux lèvres des sapins, qu'agitaient en automne des vents moins furieux que les gestes d'une main secouée de désir, s'avançant timidement sous le tissu léger d'une longue chemise. Dans les ravins profonds où sont tombés mille fois des garçons délirants de vitesse et d'amnésie, avec des filles sauvages, à qui le soleil offrait au printemps des taches de rousseur entre les yeux et l'arête du nez. Dans les églises abandonnées, dans les prairies ouvertes que l'orage a retournées de ses griffes de grêle et d'électricité, dans la paume trouée d'un dieu auquel nous ne croyons que par intermittence, dans les larmes tièdes d'un enfant qui ne veut pas vivre autrement qu'en vacances, dans les fermes écroulées où nous avons vu mourir une par une les lucioles paysannes, dans le rythme du troupeau qui traverse la vallée et emporte avec lui le chant sacré de la terre qu'on refuse à présent de saluer. Dans les greniers remplis, dans les peurs d'avant l'aube et les tables débordantes d'assiettes vides et de verres marqués au rebord par des bouches qui auraient tant voulu s'amarrer au quai d'un nouveau corps. Dans les vêtements trempés sur une chaise devant la cheminée, où les flammes tordues font des guirlandes de lumière dans tes pupilles mouillées. Dans les rivières étroites où nous avons suivi le torrent, les pieds couverts de boue et les doigts de piqûres d'araignée. Dans l'eau glaciale qui apaisait le cœur des femmes déçues de tout cet amour qu'elles auraient voulu faire, qu'elles ont souvent donné et qui ne fut jamais rendu. Dans les draps propres et les couvertures piquées de plumes d'oie, d'odeurs de ventre et de jambes écartées. Dans les chambres d'enfance, derrière les volets entrouverts, là où les ombres se déplacent et jouent la même mélodie, toujours sur un piano imaginaire. Dans les nuits qui tombent plus vite qu'une gifle, dans les aubes qui se lèvent en couleurs, plus flamboyantes que les plumes d'un oiseau merveilleux. Dans les palais du bout du monde, dans les caresses qui chuchotent, dans les souffles qui grondent, ma fièvre, mon amour, garde-moi encore un peu. »